Buangh mbuo mienh muoz. Ih hnoi yie aengx daaih naaiv zoux gong zoux duqv qiex hnoi aqv. Naaiv a'cangv yiem ndau ga'ndiev nziex daaih. Ih hnoi daaih laih deix lingh. Yie mbuo naaiv se lingh dapc tei huaav hitv mbuo mangc wuov hmuangx deix mingh orqc. Huaav wuov se yietc kaaix ndeic, se mbuo mangc. Daaih zoux gong nanv gau ndor nda'haav maaiz. Naaiv. Ndau yaac maaih norm zouv naaiv se wuov zanc ganh kaeqv. Thu wangc dix sen cai. Naaiv norm se wuov zanc ganh kaeqv nyei zouv. Sen yangh dien cong fu. Go sen. Naaiv se wuov zanc ganh kaeqv zouv ih zanc ninh mbuo biaux faaux jiex Zong Guoqv aqv. Zoux gong, zoux gong kouv aengx duqv oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc deix yie mbuo deic-bung orqc. Ziux gau camv daaih mienh muoz mangc zungv mangc gau zungv gaux aqv. Gunv mbuo aengx liemh nzoih oix caux doic gorngv deix waac. Kaaix bei bung zungv jiex zorng. Dorh deix lingh wuov nzunc yie laih wuov. Mingh nziaauc deix. Ov, naaiv yie mbuo nyei mau daaih horpc laengh maiv buatc aqv. Lingh laih yietc nzuonx hnangv, laih yietc nzuonx guonv ba'laqc mau daaih kungx mie kungx gitv zengv gu'nyuoz, gitv zengv ndau hnangv, gitv zengv ndau wuov ga'naaiv nyaah hnangv, kungx yietc ndunh ndunh hnangv, mingh maiv duqv aqv. Mingh maiv buatc aqv. Yie zunc faaux ndau daaih laih ndau deix. Ih hnyangx tengx ndau nyaam mbuo zoux. Mv ndau nie aengx nzaanx deix orqc. Nyouh daic ndau guaix liuz wuov deix i liuz lingh zorng nor laih yaauc. La'bieiv daaih nziex ndau wuov deix se laih maiv duqv deix se laih gorx maiv nyunc laih. Ih naaic se zuqc maaih zeiv wuom cingx daaih laih duqv buatc biaav. Mbuo deix nor mangc daaih kuh laih mbuo. guai i bung ga'hlen mi'aqv. Hiuv daaih. Gorx, yie zungv nzuonx mingh laaix yie nyei aqv. Deix maaih maiv gaengh nongc qiex daaih. Kouv haic nyei. Se mingh laaix aqv. Naaiv maiv gaengh nongc jiex daaih gitv gorx. Gitv gorx hnangv haaix nyungc nor naaiv. Naaiv se mv deix lingh nor nziex zungv kuh laaih deix nyei beiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Mingh laaix dangh lingh aqv. Seix kaax, seix kaax, yaac mv yaav.